Мартын Семёнович үргэн нар дээрэ хэбтээд, түмэр кружкаһаа уһа бага багаханаар балгана. «Бидаал байна даа», — гээд, Антон үргэнэйнгөө һахал шэмхэлэн, батаганаанай эреэл шотор һууһан сонхо тээшэ хараба. «Бидаал байна даа. Үбшэнтэй гү, а? Сай шанагты, энэ дороо шанахабди, гансата бусалгахабди», — гээд, Антон сүсэгнэжэ, томо хутагаяа хүйһөөнь хугалаад, Лёшка тээшэ «Ябая» гэжэ зангаба. Үбэлжөөн дундуураа багахан горхотой талмай дээрэ баригданхай. Тэрэнэй хажууда эдеэ хоол хадагалдаг лабаз байна. Антон лабазһаа тээ холохоно модоной һүүдэртэ һуугаад, хуурай модо шулажа эхилбэ. Зурагар нариихан зомгоол хутагынь эри доороһоо сахирагтан хүл руунь унана. «Ши, Лёшенька, уһаяа асара. Тэрээ, тэрэ гүсэхэн байна». Лёшка уһа асараад, гал дээрээ тагаан тодхожо, гүсэеэ үлгэбэ. Лёшкын наранда шатажа зулмарһан хамар уршынхай, һанаата болоһон нюдэн соонь айжа сошордоһоной, хайрлаһанай тэмдэг үзэгдэнэ. Тэрэ өөрөө Мартын Семёновичын орондо нар дээрэ хэбтэжэ байһандал болоно. Тэрэшье иигэжэ осолтожо болохо байгаа бшуу. «Мүнөө, Лёшенька, түлеэ залһаха суглуула даа», — гээд, Антон зомгоолоо гүсэ дорсо обоолжо, шиирэеэ зураба. Һаруул наранай элшэдэ галай дүлэн харагданагүй шахуу, гансал утаанай зурагарханаар дэгдэхэнь обёорогдоно. Лёшка дүтэ айруур хатанхай мүшэр бургааһа суглуулжа ерээд, галай хажууда һуужа, хүлэржэ норошоһон хүлһөө сабхияа һугалаад, самсаяа тайлаба. «Тэрээндэ ошохомни гү?» — гэжэ тэрэ үбэлжөөн тээшэ зангаба. «Магад, юумэн хэрэгтэй боложо болохо». «Һүү, тэрээндэ юуншье хэрэггүй». Лёшка эндэ Антоной үбэлжөөн соо байгшаһаа тад һөөргэ ондоогоор юумэ хэлэхэдэнь гайхаба. Антон ехэл баярлаһан шэнгеэр үзэгдөө һэн. «Юундэ иимээр хараабши?» — гээд, Антон мүн лэ гуталаа тайлажа, ногоон дээрэ хэбтээд, эсэнгээр һуняаба. «Манай талаан болоо, Лёшенька. Һөөргөө бусахагүйбди гэжэ ойлгоно гүш даа?» «Муу юумэ бү хэлэ», — гэжэ Лёшка хэлээд, тархяа буруушангяар һэжэрбэ. «Юундэ иигэжэ хэлэнэш? Үшөөл залуухан ябанаш даа, Лёшенька, юушье үзөөгүйш баарһахан». Һаяхан дабажа гараһан хадаа дээгүүрынь халаһан агаар миралзан зэрэлгээтэнэ. Лёшка тайгын зүргэ дахин махаха дурагүй һууба. Тиибэшье иигэжэ амаржа һууһандаа баярлаха юумэн тэрээндэ байбагүй. Ямар тиимэ баярлаха юумэн мүнөө байхаб? Антон бодоод, лабазта гэшхүүр түшүүлжэ, орой дээрэнь гараад, үйһэн хушалтыень хүдэлгэбэ. Тэрэ тэндээ саарһа һаршагануулаад, хэлээрээ шомшоржо, үбэлжөөн тээшэ халта хилэм гэжэ хараһанай һүүлдэ сан тагалаатай бутылка Лёшкадо харуулба. Тэрэ лабаз сооһоо колбаса, банкатай консерва абаба. Бутылкын тагалаа шүдөөрөө хобхо татажа, нэгэ бага спирт кружкада хээд, үбэлжөөн тээшэ абаашаба. «Уугты, Мартын Семёнович, һайн байха», — гээд, тэрэнэй доро унанги абяан тэндэһээ дуулдаба. «Сэдьхэлдэтнай гансата һайн болошохо». «Үнэрдэжэ үрдеэбши, өөрөө залгиха, шудхахаяа һанаа гүш? Мартын Семёнович, нам тухай муугаар һанаһан зандаа гээшэ гүт? Танай хажууда ондоо хүн шэнги болошодогоо мэдэдэг би. Энэ колбаса байна, эдигты». Нэгэ хэды болоод, Антон дахин абяа гараба. «Таниие гэртээ аргалха болонобди, таниие иигээд орхижорхихо хүн гэжэ намайе бү һанагты. Тиимэ юумэн байхагүй». Тэрэ хооһон кружкатай болоод бусаба. Һанаата болонгёор хамар дороо юумэ гүнгэнһөөр ерэжэ, Лёшкын дала мүр альгадаад абаба. «Энэ хэрэгэй түлөө ши гэмтэ нюур болоходоо магадгүйш». «Би гү? Юундэ? Яаһандаа?» «Үргэбшэнь хүндэ байгаа ха юм. Юундэ тиимэ хүндэ байгааб?» «Тэрэ өөрөө абаа һэн лэ, өөрөө». «Зай, зай, бү яара. Тиимэншье тиимэ ааб даа. Зүгөөр юумэн гээшэш элдэб тайлбаритай байжа болодог юм гэжэ ойлгыш». «Бү айгаарай, би ондоо юумэн тухай хэлэнэб. Би тэрэниешни эндэһээ абаашахаб, тодхорой ушар удхыень хэншье мэдэхэгүй. Ши хэрбээ эсэгынгээ намда арсаа һаа, нэгэ хоёр үгэ хэлэжэрхихэш. Намайе дэмжэхэ ушартай, зүб бэзэ? Антон кружкадаа спирт дахин хээд, колбасаагаа хармаан руугаа гударжархиба. Һанаагаа ехээр бү зобо, Лёшенька. Ошожо нюур гараа угаа. Антон горхоной эрьедэ хүрэжэ һуугаад, Лёшкада хажуудамни һуу гэжэ зангаха зуураа кружкатай спирт һарбайба. Нэгэ багые зэлд гүүлжэрхи. Би уудаггүйб, аргамнигүй. Дураа мэдэ. Эсээд байхадаа энэ шэмэтэ сэржэм ама хүрэхэ гээшэ ямаршье хэлээр үгэлэн хэлэхын аргагүй юм бэшэ даа, гээд тэрэ нюдөө анижа, нэгэ залияар кружкаяа хобтогоор һуулаад, горхонһоо уһа удхажа гудамхиба. Этигээдхэн лэ эршэтэй даа, шолмошни.